Ti daytoy nga nasantuan nga misa intay man danggayan ti pagyaman ni Napoleon Ragadio and family, ELA Somera. Tumakder tayo. Hintayon pasangbayen tiapong sarabwen tay tikan kanta tayo isagot tay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. La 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 isagot tay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Hintayon pasangbayen ti Apo sarabwen tay tikan kanta tayo isagot tay ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo nagdayaw iti Apo. Rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Kakabsat, ti panagtalag ni Zacarias, iti Diyos, ti panagtungpal na, numampay agkitakit ti nana. Iso tinakaitidan ti bendisyon ken kuana. Agtalag tayo mat iti Diyos, naman pa'y dagiti balak tayo, dagiti panggap tayo, saan nga mayataday, iti pagayatan na, napinpintas latta nga da tayo nga tattao na, si tutudyo tayo, asumurot iti kayat na. Agdaydayaw tayo nga iti Diyos, ti amin a puso, nakam ken panunot. Tapno nga maikarita ang makiranod, iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami.
nagakapya kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda ipunan nagdaka itanong daka pagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kamken ka kapuiti naindaklan na dayag mo Gloria iti Diyos iti kangatuan Apo Diyos na ilangitan ngai Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiya Hesu Kristo Bugbugto nga anak ni Diyos na Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan sika mangikan kadagiti basbasul ti lubong kasiyan na kami sika mangikan kadagiti basbasul ti lubong awatem kadaytoy karararaumi sika situtugang iti makannawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatuan yan tay siksika o Apo Hesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, imparangarang mo ti gloriam iti lubong, babaan ti panagpasngay ni naenggasatan a Berhen Maria. Ipaay mo kadakam tinapaypayso apan namati iti misteryo ati Diyos anak nagbalin a tao, ket ipapuso mi aday dayawen. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na daw iti libro dagiti ukukom. Aday di lalaking agnagan iti Manoa at taga-Zora ang nagtao iti tribo ni Dan. Saan nga naganak ti asawa ni Manoa? Nagparang ti anghel iti Apo iti babae. Saan ka na nagganak idi? Ngay magsikog kanto, ket ipas ngay munto ti maysa a lalaki. Kinunana, di ka umininom mapulos iti arak, ken di ka met mangmangan iti oraan niya may parit at araon. Aganak kanto iti lalaki,
Di mon to pukpukisan, agsipod ta manipod iti aldaw apan nakayanak na, maidaton to iti Diyos akas may sa Nazareo. Isunto ti mangispal kadagiti Israelita iti ima dagiti Pelisteo. Napan ti babae iti sawa na kitimbaga na daytoy. Imay kanyak ti may sa tao ti Diyos. Nakaskas daw ti langa na kasla anghel ti Diyos. Saan kuwa sinaludsod no sa dino tinagapuan na, ken di na metimbaga tinagan na. Ngem imbaga nang agsikugak to, ket aganakak to iti lalaki. Imbaga na payadya kumininom iti arak, wenno naingel nga inumen, ken jak mangmangan iti orean nyaman nga may parit at araon. Tamaidaton to ti ubing iti Diyos akas Nazareo, bayat ti panagbiag na. Impas nga iti babae iti may sa lalaki ket pinanaganan na iti Samson. Dimakel tubing ket binendisyonan ti Apo. Rinugyan ti Espiritu ti Apo at tinignay ni Samson, idi adda iti kampo ti Dan, iti nagbaitan ti Zora ken Estaol. Ti sao ti Apo. Agmalmale masaritaek, ti panakaydaya mo, ket ti paduyakyak ko, ti kinadayag mo. Malmayan sa salitahay, panakaidayan, yak. Sika kuma tinatalged abato apagkamangak, natibker asarikedked, amang salaknib kanyak. Tasika ti kamang ko, sika ti salinong ko, ispalen nak, O Diyos, iti panakabalin dagiti nadangkes, ispalen nak, iti ima dagiti nadawel, ken managdakdakes. Malmayan na sa salitahay, di panakaidayan, ket ipadayak-yak ko, ti kinadayan. Sika, O Apo Diyos, tiyan tinamnamak, manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak, sikat nagtaklinak, iti unos ti panagbiag ko, sinalakniban nak, manipod, panakayanak ko. Malmayan na sa salitahay, di panakaidayan, ket ipadayak-yak ko, ti kinadayan. Idaydayaw kunto ti panakabalin mo, O Apo Diyos. Ipakamok to ti kinalinteg mo, insurunak, O Diyos, manipod pa'y kinaubing ko, ket agpapanita, sarsaritaek paylaeng, dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Malmayan na sa salitahay, di panakaidayan, ket ipadayak-yak ko, ti kinadayan. Agsauka kada kami, silawam kat pampanunot mi. Ikatemme ti dua mi, sisasagana kamadungit. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipagkitam Kada kami, di pudno adala, di kayat mo suruten mi, ket di nakamabaybayan. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo.
Ti nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Idi ni Herodes ti ari ijay Judea adda padi nga agnagan Zacarias akameng tibunggoy dagiti papadi nga ipanguluan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na anagtao diti kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Diyos nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin a paglintegan ken bilin ti Apo. Ngem awan anak da talupes ni Elizabeth, may sapay lakay ken baketdan. Iti maysa nga aldaw dimteng ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo, ket madama nga aramiden na ti rebbeng na akaspadi. Kas kadawyan dagiti papadi, nagbibinunot dano si asino ti sumrek iti templo ti Apo, amang puor iti insenso ti altar. Napagasatan ni Zacarias asimrek iti templo ti Apo. Idi pupuuran na ti insenso iti uneg. Nagkarkararag met dagiti tattao iti ruar. Nagparangkin Zacarias ti maysa nga anghel ti Apo, a nagtakder iti makannawan ti pakapupuuran ti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na ket nagbuteng iti napalalo. Di kaagbuteng Zacarias kinuna ti anghel. Impangag ti Diyos ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam. Lalakin to ti anakyo ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto ti kastaunay ket aduntumet ti agkararag ti pannakaipasngay na. Tanaindaklan to a tao iti imatang ti Apo. Mapnon to ti Espiritu Santo, uray adda pay laeng iti tiyan ni inana, ket dinto uminom iti arak, wenno uray anya a makabartek. Adunto dagiti Israelita a pagsublyan na iti Apo a Dios da. Umununan to ngem iso a maibaon. Addan to kenkuana ti bilag ti pannakabalin ni Propeta Elias. Pagtutunusen nanto dagiti amma ken dagiti anak. Pagsublyan nanto dagiti nasukir iti kinalinteg. Isagana nanto dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanunto ti pannakaammok a mapasamak daytoy sinaludsod ni Zacarias iti anghel. Lakaya kon ket bakit metten ti asawak. Di ka mamati Zacarias, agsipod ta di mo patsyen ti imbagak a maaramid to iti tiyempo ana ituding. Agumel kanto ket di kanto makasao agingga iti aldaw apan nakatungpal dagiti sinaok. Siak ni Gabriel nga agserserbi iti imatang ti Dios. Imbaon nak a makisao ken mangidanon ken ka iti daytoy na imbag adamag. Kabayatan na mas daaw dagiti tattao nga agururay ken Zacarias agsipod ta nabayag unay ti kaaddana iti uneg. Idi rumwar sa anin a makasao ket daytoy tinakaamuanda nga adda nagparangken kuana iti templo. Gapo ta sa anin a makasao nagsinsinyas lattan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti panawen ti panagserbi na iti templo. Iti saan a mabayag. Nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 a bulan adirimrimwar iti balay, ket kinunana, inaramid daytoy kanyak ti Apo, inikatnan ti pakaibaba inak iti imatang ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Gaya tumipay ken ka, Kristo. Good morning. Adun sa amo ti umol. Good morning. Nauray na agkanta tayo ka, Hallelujah, Hallelujah. Asla tayo mo laumol, di tayo mo makikanta, di tayo mo makisungbat, di tayo mo agpalpaliw tayo mo ilatan, di mo ano malamin ipon niyo, tanalamiis. Adda ka anak nga deaf and mute, kunana na umol niya. Tano da dumangarod ka no deaf, awan mangag na tuladen na, iso nga mute, deaf and mute, tuleng iso na, umol na, kapsot pa yidengeg na. Kada ka anak nalaing da nga ubing ta, idi
Basit pa yung makilumlumban ti bisikleta, tata agmikmikan ni kong isuna nasursuro na latan, na nalaing di jay kwa na. Kidi ububing pa isuna, ijay ti plaza, gaputa mo nagitibada kami nga babarito, ijay ano agtatambay, ijay plaza kasi agtutugaw. Kada ito kasinsin ko, gaputa ti pagawidan na di jay kaanakan mi, di plaza magnati taltalon, ayan ti waig ta ijay, ayan ti waig ti balayda. Kagaputa kabulanan, jak amumon niya nakapampanunutan dahiti kasinsin ko. Gaputa kabulanan, kunana, kunana into doon na di bulan, dakkel ka no jay, bulan. Kunana ka, ado ka no dagitay magmagna, agputed ka no ti bagina, rumor kan ti pangil ka, kunana ka. Nagmaya magami di pa nang i-explain na nga, into ka no agawid. Gaputa kabulanan, adanto ka no masaba na, agputed ka no di bagina, di mo no taga ano dagitaw, taga Villa Garcia nga ta, aywan tanas. Agputed ka no ka, adakkel kan di bang, kunana ka. Mabutingan nga agawid, piman ma-imagine na nga taa. Kaya bisikleta na problema na no kas problema mo ladya kasinsin mino kas ano te pan na panangitulod at isunto mo ti agawidan di sunto mo kakita ti aswangan. Nagmayat di pa nang i-explain na kagonggo na di ko ang problema di ko na ayaw mi nga agawid gas ano pa nang i-explain mo ingkan takit kitaan da ka may explain mo nga rod kanya na. Wen umal ni Zacarias nagumel. Hanya tinapasamak, lagi pun tayo. Ada grupo da agserserbi ti templo, libita ko nada dagito inya. Ada kitay kapututan na katipapadi ko nada libita kayo. Adan tumat panawon mo nga agserbi mo ti templo. Tanusika ka kapututan na kati ari agari kan tumat. Kas jengarod kanya da idi. No adipon kalatamutan agingga ti mano nga henerasyon adipon latamutan di jay di pamilya di puliyo kasjay kanyada. Kagaputan ni Zacarias libita na nadanon di batangda nga agserbi ijay templo. Nagbibinunot da drolats. No sinno ti mapan mangsindi di insenso ijay unag ti templo. Speaking of insenso, da kayo man nga mangagas ka, hanyo man nga ibaga nga ti insenso ka makaagas. Tanudad duma ka, apo, maibos di insenso mi, apo, dumawat kami man ti insenso, apaya, iwarakiwak mi kano jayan ti kwami, apaya, iso ko na ti mangagas, taga ano deta nga mangagas, mantanas. Iso? Ay ha. Kung nada, ito ka, apaya di insenso, maibusan nagngina. Nangro natin na irana ka dito naggapod jay abroad nga nabanglo. Dumawat kami man apaya isumot ti kunada nga makaagas apaya ikabil mi kano jay sirok tipungan na diya agsaksakit. Nya connection na ta insenso ta. Bagay ja mo ano nangalalaan nyo mo deta nga pamati iso nga nakangingina ka ikan nyo basit handa bay lamap nagkurang kano apo gumatang kayon. Insenso. Iso natin na natudingan nga mangpuor. Kakabayatan ti pa nagpupuor na, di mas asok ko na di insenso, kada nagparang nga anghel, ti makannawan. Kanya ti kunana agdanagan siyempre si kamamuti. No nakakita aswang di umal, no makakita aswang di umal, kay iso na nga kapag mo agpupuor ka ti insenso ko, blag! Datan na yun. Shock ni Anghel Gabriel kunana. Agsikog to ni baka mo. Balbala nagkatawa no siya kumadaya nagkatawa siguro ni Juan ni Zacarias. Taapaya umuna kas ano nga maaramid baketan. Approximately ti kontar da dagiti kontar ti Biblia ta dagita ka kotkoten da amin dagiti agadal ti Biblia about more or less 70 years old. Sino ti 70 ditoy? Dada 70 taon na. Awan pa 70 maikit? Ay, umul samot. Ay, ha. about 70 years old kay Ibagana, agsikog, may sapay Lopez. Haan nga makaana impotent. Ay, diyak mo ano, iso na. Diyak mo no, apay nga kunana nga ni bakit na ti hanga ni Elizabeth ti hanga makaanak or ni Zacarias. Kakunana bakitan.
Ngam ko na mo, DJ Anghel, ang kamadanagan sa karyas ko na masungbatan ng tikarkararag mo. Ang kitaan nyo ajay logic na niya. Kaya na nga sa ing karkararag ni sa karyas nga aganak ta maibaba kanya dati kultura da maibaba inti tao nakaalalas ti tao kanya da nga haan nga aganak or saan nga agsikog. Kasladusa ngamin kanya kasladusa gamin kanya da dayjay. Kakababain. Layas kunada kanya tayo dayan layas kunada. Haan nga makaanak ka kunana, napatganan ti kararag mo kaya na nga sa uwan ingkar kararag. Ani sa karyas nga, agsikog ni, baka na. Kakitaan nyo approximately, no nag-asawa da, idi 20 years old da, ka 17 na, di kaya nga uwan 50 years nga kararag. Hello? Di tayo sa magkakaawatan. 50 years nga nagkarkararag da, tatala ang lakay kin bakit nan agkurkurutretan, ay jajak mo aka agkubo pa yun Kaaganakan agsikog. Biologically, kanya tayo the field of medicine manutitawan ti kabakitan nga mabalin nga aganak. Manodoktora, 50. Uray ta 50 mo, nagadot tupol nga 50 years old din, kasampay mo ta. Naganak ka, awan ngipon na, sika nga naganak, awan ngipon na, awan anak na jingipon mo, sa bagay ka quits laang maki, di Nagadot 50 years old nga, agtup-tupulon, saka pa'y laagan. Awa, pinagpiyastaan da kan Kaya nada tayo 50, kung nada mabalin pa'y laang. Kiiso na 70, kaya na nga saon, imposible. Maikadwa nga imposible, lupes. Impotent isuna, hanga mabalin. Katatan idi ko na DJ Anghel, nasungbatan ng ti kararag mo, kaya na nga sa uning karkararag da, ti mano atawen, nga aganak da kumata, maikat DJ pakaibabainan da, ti laeng purpose na, ta maikat DJ pakaibabainan da. Idi imbaga ka nga ti Anghel kin sa karyasin ng aganak ton baka mo, napadagan ta kararag mo. Kasano nga maaramid? Nakigtot ka nga rodan. Kasano nga maaramid? Bakutan, Lopez Pay, lakaya kon. Hangka mamati, kunana, agumul ka, ang daytan. Da kayo nga mamatpatikin ni Apo Diyos, iso da kayo ti umul. Iso nga kunana ti liturgy, umay ka. Full participation, joyful celebration, kunana, isugarod nga, intayon, pasangbayen, tiapo, umay ka nga rod makipagragsak, makipagkararag, ngam no, panagkakanta, panagsusongbat, kasla ka mula adda basol me. Kasla adda basol ko ta, tiapo adda kumakada kayo, kunak ka. Oo. Anya basol ko kada kayo. No di ka sumungbat, abay, inya baso, tatatay lag kikita. Makaslatay mo la umal. Kaya na nga sa awan, hangga sumursurot ti kayat ni Apo Diyos, tati kaya na ka, umaytay ditoy, agragsak nga, agdaydayaw, agkanta itinaragsak, umal kamot. So na nagmadino daduma detay api adda delimas yo Apo piapay di delimas no daduma ta ag delimas kami awan taod ta tugtugaw ti mismisaak dagiti kakadwak adda dadya iso ngano kunak ko mano daduma ka ti Apo adda kumakanyak kasta kumameg kanyak kunak melatan ata awam met sumong di kas di mela kanya yun no di kay mo sumungsong bat di ti Apo adda kumakada kayo di kay mo sumong bat ti Apo adda kumakanyak period. Kaya agumel kunanan, aging nga agpaiso, nagumel ni Zacarias. Agumel kanto kunanan, nagaputahan nga mamati, jimbaga ti Anghel, nagumel. No itaros tayo nga basaan day jay ibanghelyo, aging gana nga agpaiso, nagsikog ni Elizabeth, napankinadwa ni Maria, nga masikog mo nga balasitang, bakit kinubing? Nagsikog, duwa nga imposible nga sikog, apaya, umuna, bakit? Nga mabalinan, biologically, kasi kung may the field of medicine, physiologically, kung na yun sa dijay, bakitan, Lopez Pay, napanmuti ubing, nga awang muti ng sagsagid, imposible nga duwan. Nagkadwadan, idinaganak ni Elizabethan,
Napamada kita chismosa nga kaaruban, ayan nakitaan mi man, napanda inosyoso. Ay sigurado no tata daganak nga 70 years old apo, isulang nga tatilaman ti Facebook tata dayjayan niya. Mano nga ta mangishare kada kayo. Naganak a 70 years old, Allah kita agman ka. Siguro ado da kita agmumotor nga mapanmangkita kada agpe nya na ganan apan makiusyoso. Ay amuyo no apay nga hanga apay nga ini apay nga kunada nga pinarso ni Apo Dios ti menopause. Hanya mo? Amo siguro ni doktora. Hanya mo no apay nga pinarso na. Oh! Ada kanu gamin naganak idi nga 92 years old. Hanya kamo agapot mantanas mo ti sponsor taga Mantanas ko natay manan. Ada kanu naganak 92 years old. Istorya laeng yung mga imbaga nga awam mo ita Biblia da ita istorya garod. Naganak kanu 92 years old. Kadagiti osyoso nga kakaaruba na apong garod ti awagan ta 92 haan. Apong kitaan mi man ta anak mo. Aguray. After 30 minutes, di mo larumuarin, apong kitaan mi man ta anak mo. Aguray. Ay kadua orasan, apong kitaan mi man ta anak mo. Umaydak man tulungan nga mangbirok ka nalipatak mo no sa dino nangik ka. Agkabaw gaya man. Agkabaw gaya man iso nga, di ko ang nagbabawi ni Apo Diyos. Inikkain ng pinarsuanan ti menopause. Indap no haanan nga makaanak kasampay mata talo aldawang ka nangangatan kung kunanan to pala ta anak naman. Nga dijay, hindi ko naganaken na isublila ang dayjay panagsao ni San Juanen. Idi tinungpal nanti kayat ti Diyos anya ti nang tungpalan na. Anya ti ibunyag tayo nga ipanagan. Juan kuna ni Elizabeth. Kunamo dagiti kakabagyan na ta kultura dagarod isogarod nga no Maria nagan mo Maria amin nya. Maria agpadpadaya, Maria kotapa, Maria chismosa, Maria mangutang, Maria nga amin-aminan ya. Kanya da kitaan nyo ka Maria amin kaladyo kumanya. No kunada apay nga Juan kunana ka awam mati kapkapin anom nga Juan aw magkabagyam. Sakarias ako ma. Nagsurat inikanda pagsurat anya ti kunana Juan tinagan na tinungpal na di kayat laeng ti Diyosen anyat napasamak kanya na naisubli dayjay panag sa una nakasaumet laengen iso nagkantan indaydayaw nan ti Dios impablaak nan ti grasya ti Dios anya dagiti maadal tayo ditoy. Umuna di kararag. No kuntaren tayo 50 years na kararag da Elizabeth ken Zacarias nga maaddaan ti anak anya ti purpose da tapno laeng maikat di pan nakaibabain da iti imatang ti tao ta nakababain ti kultura da ti saan nga aganak dayjay laeng ti purpose da ngem 50 years dayta nga inururay da nasungbatan. Iso nga day takararag mo, mabalin pa'y nga haampay latata, baka urayam mati 50 years niya. No 65 mon, ti kararag mo ka asawa, urayam ti 50 years. Santo sumangpet ta forever mo. Anyan to pa'y tawon mo, agkabkabaw kan taon, tulang kan taon. Di kararag tayo no dadduma haan nga maala daytay haan nga daytay no dadduma no han na nga kayat nga ited wait just wait nangruna ti insupapak na ijay kararag da haan nga simple nga anak tilaeng purpose da tapno maikat di pakababainan pakaibabainan da ngem ti inted na maminribo nga nabilbilag ngem jay dawdawaten da nga simple nga anak anyat inted na umayto at dabilag na kasla ni Elias adunto ti agbalbaliw gapo kengkuana agragsakto ti lubong pag-uurnosen nanto dagiti pamilya may sama gayam a propeta. Iso nga da kayo nga 65 kada ko aganak kay latnatap no propetan to di anak yaw. Ni problema nga rod no maawit yaw.
Kaya dinawat na hanla nga ordinaryo nga anak, dakdakkel. Iso nga no daduma no amirisen tayo kakabsat. Adu dagitay kayat tayo, adu dagitay ipapilit tayo akayat tayo nga daw-dawaten kini Apo Dios. Ngam limited dayjay. No iso na mangted, iso dayjay. Haantay nga ekspektaren di milagro na, baka ka di daw-dawaten tatta ka aguray ka. Adda plano king ka na pinpintas. Kuno tingitingan tayo, apay nga naglopes ni Elizabeth. Apay nga han nga kaputot ni Zacarias ka nakabaybayag, nagsingpo damet. Agtudtudyo damet. Talaga ka di akas jeda, wano plinano ti Diyos nga insagana nga kas jeda tapno maipakita na ti bilag na. Kas jeda ka di nga na iparswa, wano from the beginning ka, plinano nga ti Diyos mo dato nga uyak, di mula ka, gede ka, idi nga ta na iyanakdan, plinano na nga ta nga insagana idatap no maipakita na jibilag na. May isa nga pagpampanunutan, baka mo day tam mo kayat ka isok kayat na, baka na plano mo ti at atidog nga na unday a panawon para king ka, hamula maawatan. Maikadwa, sino inikat na laeng dayjay niya, inikat na jipahan na laeng nga inikat jipa kay babainan na in natantanok nga adayo ji ented na ngem dayjay daw dawaten na. Kebakamot na dakas di kanya tayo, di plano tayo, baka basit laeng, ngem ti plano na kada tayo, dakdakkel. Anya ti pagpampanunutan tayo dayjay, ag-submit tayo, ag-rely tayo, ag-sandag tayo, iti plano ti Diyos kada tayo. Iso nga rod nga ti kararag tayo, no daduma ka, Apo, dahito iti kayat ko, paginawaem dagiti anak ko, papintasem ti masabayan da, ornosem ti pamilya, papintasem daytoy, but in the end ti kunatay mo laeng angam di pagayatam ti matungpal, your will be done. In the end aga kunatay tulat ta di pagayatam ti matungpal Apo. Dayjay ti napakpakumbaba a level ti puso. Haanga ipapili mo di kaya mo, dayjay pagayatan nan tulat ta ti matungpal. Maikadwa, ti panagtudyo iti pagayatan ti Dios. Kunatay nga rod tatay ka di submission dayjay panagtalek ti number 1 kayo panagtalek tata dayjay panagtudyo iti pagayatan na. Nagado dagiti gundaway nga di kayat ti Dios kanya tayo ke maikontra ijay kayat tayo a tao. Nagado dagiti gundaway nga ti kayat ti Dios kanya tayo ke haan nga iso ti pampanunuten tayo. Uwan, nagado dagiti gundaway akas jay. Kuno dadduma iso dayjay agumel tayo. Nagumel ni Zacarias. Kanunad duma agumel tayo met apaya, manjakon, naumaakon nga agkarkararag. Manjakon ko namon maumel kan apaya, nabayagan nga kayat ko akasarita, dinak magkasarsarita. Manjakon nga agununay, basta agbiag tayon nga si sasayat apaya, irororomanda tayo met, iya pagumelan na tayo. Ngam anya ti kaya na, ingkalat ta ituloy mo ti agayat. Ingkalat ta ituloy mo ti mamakawan. Anya ti kunana ituloy mo lata ti agserbi kanyada. No daduma da di tendency nga ited go amin nga biag ko kada kayo. Ited go amin nga kinapakumbaba kunatay ko manya. Di pamilyam man wano ka arrobam wano di pagtrab-trabahuam. In the end ka handa mo gayam nga sumungsong bat no daduma ka isulat tayon agumel kan. Diyak kayaten makaammo kay biag yon. Ngamhaan, anya ti kunana kanya tayo, ituloy tayo lataurin na niya mapaspasamak. Haan tayong agbalin nga umel. Umel ti kinapudno. Pag umelan na tayo ti sakit tinakam, hantayon kaya ti agserbi kada makisao. Adda pa kaupayam pag umelan na kan. Haamon nga ipapahati ti agtrabaho. Kanya ti ibagana daytoy agumel kay to haan. Agsubli ko maji espiritu na nga panagserbilat ta. Wen kakabsat na sakit para kin ni Zacarias na nakakaskas daaw para king kuana ngem kabailan ti Dios. Kabailan ti Dios. Iso nga kanya tayo met anya dagiti daw-dawat tayo. Relationship, pamilya, sakit. Uri data sakit tayo. Makaya na pa nga paganaken ta 70 years old nga Lopez tanto laki sakit tayon. Kaya nam to pay nga paganaken ta birhen nga awan nang sagsagid day tanto laki frustration tayo tihan nakabailan nga ikatenen.
Awan ti imposible iti Diyos, iso nga nabilag. Anya nga ti aramiden tayo, sumurot tayo kengkwana, agtalik tayo iti plano na. Kararag asapasap. Ti panangururay tayo iti ni Apo Jesus. A Kristo iti bait tayo, denggan tayo ti awis ni Juan Amamunyag. Amang isagana iti dalan ti Apo, babaan ti panagbalbaliw tayo iti biyag tayo. Tapnon inton umay, makaayayo tayo iti imatang na. Ngarod dawaten tayo ti panulong ti Diyos. Tapno ipaayna dagiti kasapulan tayo, ket iti tunggal panggep ko na tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay ken Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, ken dagiti amin nga agserserbi ti simbaan. Tapno kan kanayon kuma, asireregtada iti misyon da, ket kanayon nga irakurak da ti mensahe tinapudpudno, a panagbalbaliw ken panagbabawi, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tapno kan kanayon kuma nga ipakita da ti kabailan da amang panday kadagiti paglintegan, ti pagsayaatan, ti kaadwan, tapno maragpat, ti pagilian tayo, tinaan-anay, apan nagduras, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kadagiti agbibiyag iti kinarelihiyoso, tapno agnanayon kuma ti kinasingpet da, babaen ti panang surot da, ti kinasimple, ti panagbiag ni Juan Mamunyag. Tapno agbalinda, anapudpudno, apagtuladan, dagiti tattao, apagserserbian da, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan. Agpaay kadagiti kakabsat, amapukpukawan, ti pamati kastapay, kadagiti maululaw, ti pamati na, tasapay kuma agserbi tayo kadakwada akas ken Juan Amamunyag, amang lawlawag, tinapudpud, ti panunot da ken mangted namnama da, babaen ti tulong ken pannilaw ti Espiritu ti Diyos, tapno makapagsublida ken kuana, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kada tayo, amin ang nagkaykaysa, ang nagtipon-tipon, nagtitipon ita tapno ti panangururay tayo, tinaragsak, nga idadateng ti Apo, mapabaro tayo, ti panaglilinangin tayo, tapno inton dumteng, agarin to ti aya, trago, ken kapya, itibiyag tayo, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agulimek tayon tayo matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Iraman tayo ng ikararagan, ti special intention ni Corazon Balatero Nador, ni Kali and Rapi, Taylor, Adrian and Jordan, Andre and Jason, Jenson and Jessica, ni Christopher. Kumararag tayo, Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. O Apo a Diyos, nga ama ti bilag ken kaasi, agkamangkam ken ka iti panagdalyasat mi, denggem dagiti kararag mi, ket iyag mo ni Apo Jesus iti biag mi, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka, ken ti Espiritu Santo. Amen. Diyos sa pumay kuma
daton mi kitawatem nida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na daytoy tinapay nga isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan ti libnos na di amay kari amay daton ti padaya apag daydayaw mi ken ka ti Diyos sa pumay kuma to'y daton mi kitawate mida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na daytoy nga arak ket agbalinadara amang teti kapya bangar kinliwliwa di kam tumawaw ken mabisin litoy daga nuwag talek kam tugen ka Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti daton kadagita imam Kahit may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita emkad asi aayat, dagitoy sagot nga iroknoy mi iti altar mo, tapno daytoy idaton tinarasi a kinatao mi, mapasanto ko babaen tinadyosan abilag mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, basta kumamig ken ka itag-ayo dagita puspuso yo. dadan sa ay ti Apo Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. may karigat rumbeng Pudno una ya may karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi, iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti yaaynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket ti metlaeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios dagiti amin na parswa, ti langit ken daganap noda, iti pakidaydayawan, Hosana iti kangatuan, malaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno
Ngunay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akalis uminom kami iparangarang mi ti ipapatay mo o apo agingay ti iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka. Manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Tungteng kumati pagarian,
langit. Item kadakam ti aldaw ditoy ikanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami. Di na kami baybayan nga umanugot iti suliso ket ti salakan iti dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Akukwam titoray ti panakabalin kindayaw taganayon na dintog sarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Iti napakumbaba kin naragsak a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya, kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan item kada kami kapya item ti kapya. Adtoy ni Apo Esos ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak ti may sala nga sa mapaimbagton to'y kararos.
kayo. Di ka tanu kan ngayat nga ipakita ti tao. Isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Da kayo iti gagayem ko no tungpalen nyo tibilin ko saanen nga dipen tiyawag ko taimpa kamuk tiyamak kada kayo aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Saan na da kayo nang pili kanya no di ket siya tinang pili kada kayo dinutukan kayo ngagungay tiyado ket manayon kuma tibugayo aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Di ka tanu kan ngaya nga ipakita ti tao. Isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Da kayo iti gagayem ko no tungpalen nyo tibilin ko saanen nga dipen tiyawag ko taimpa kamuk tiyamak kada kayo aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo.
Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gapo ka dagiti imparabor mo, ipaay mo ka di tatarigagayan mi asipupod no ti isagot mo. Iti kasta iti nadalos anakem, patgan mi asirareem ti panakaipas nga iti mangisalakan kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen din na santuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Hagyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Sampal. Di siya sino man ngagtarigagay na sumurot kaniyak lipaten at bagina ket suruten na at tuyak kapo dumdumngek to'y adipen mo ngagtungpal bilbilin mo agsao ka o ako suruten ka when suruten ka when sika di dalan silaw ken biyaw suruten ka